Kingullermik atuarama ilaatigut tusarparsi atuakkiortoq Karl Siegstad oqaluttuartoq eqqartorlugu ilasik aallarniartut nammineq kammalaatigilu kisimik soorunami aamma nunaqqatik qimanneqarlutik pisiniarfik isumagassanngorlugu. Imannallu kingullermik naavara. Aammaluunniimmi pisiniarfiup matorsaassui tunniuppaat oqarlutik pisariaqarluinnaraluarpat nunaqqatitsinnik eqqaamiutsinnillumi pisiniartinnaasunga akilinngikkallarlugillu pissiaat allattuinnassagikka uterunik akilerumaarmatigit. Taamani sorsunnersuup naligaa pissiassat killilersorneqanngillat taavani. Taamaallaalli sapaatip akunneranut marloriaannarlutik pisiniartarput pingasunngornikkut arfininngornikkullu, aamma tassa niuertorusiusanngortupalaarsuuvunga. Taamarujuk perujuttariarlunga pinerrassilerama iluaqutaaruattorsuanngoramalu killeerupput. Anaanakkummiaa imminik. Qaatulerpunga qaasuitsumi paruuninngortitaallunga. Imannallu nangippoq. Tamatuma kingorna eqqartuileraangama qujasarpunga taamanikkut Fisti qaatuussimanngitsorsuugatsigu. Alaa. Ataatakassaga tikingajaqaaq uterluni akiitsorsuarnik kivilerluni. Soorunami aallarmata taamarsuaq juullattoqanngilaq, isumaqarpoq piisaartoqanngilaq, nalagaatsoortoqanngilaq, perloqujaartoqaranilu. Tarnimami nalunngissusiata inerterpaanga ingasittaarpallaassanngitsunga. Kisiannili ajoraluartumik taamanikkut ussiisumit usserneqassallunga pilerinarsoruttorsimavunga. Ukiunnummi ineriartulerfinnut pulaleruttorsimavunga ussernartorpassuit inuup ineriartulersup misilittagaqarusulerfiinut assigiinngissutigut nakkaannarfigigaanni immut ajoquserujussuarnermik kinguneqarsinnaasumut. Qujanartumilli asanninneq qamivinneq ajormat taassuma tunngaviliinera nukissaqartitsisarpoq amerlasuutiguttaaq ajugaatitsisarluni. Asanninnermi tappiitsisaraluarpalluunniit isumakkeerfiginninneq pigigaanni taava tarnip nalunngissusiata eqqartuussinera minnerusarpoq pilluarnermullu aqqutaasarluni. Qinngarsortigummigoq asaniartigit. Ajoraluartumilli qasseerpassuariarlunga kingoqqutsereerlunga paasisarpara taanna unioqqutillugu. Tamannali kingunissaanut ilinniutaasarpoq. Inunnimmi kukkusivitsoqanngilaq. Tamatta kukkusarpugut. Taamaattorli oqaaseq taanna tuppallersaatipalaaginnaassaaq kukkunivut ilinniutigineq ajorutsigit. Qassinimmi taava peqqissimersortarpunga sianiinnersuarmik? Naamik. Sanngiippallaarujussuaannartartungaana uffa nalunngereeraluarlugu inatsisini qulini inareeraatigut ima imalu ilioqqulluta aamma ima imalu ilioqqunata. Anersaanittuuleraluartarnikka isumakkeerfigisigit tamakku tamarmik inuuninnut atalluinnarmata. Aa, tamakku qaangilaarallartigit paruunimullu uterluta. Tassa taamani ullut siulliit ajunngillat. Taateraarlu sininnialeraangannuk sutornialeraangannullu tupermut isertarpugut. Qimmimmi tamarmik pitutarsuupput sarliat qimmiaqqat nutaqqallu eqqaassanngikkaanni. Ullualunnguit ingerlalaaginnartut niuertorusiusaarsuaq paruuninngortitaq taquaaruppoq. Anaanakkumi sapaatip akunnerinnaa mulusussaapput taamaattumillu taqussiussaat naammassimassagaluarlutik taateraarlu juulaarpallaarsimanngikkaluarutta. Killilersugaavallaarnerli qatsussimagunarlugu qernertuaqqat naalagaarutsikkallarlugit, tassa taamanikkut qernertormiut inussiaataagallarmata naalakkatik aallartullu naalagaatsoortarsimaneranni oqaaseq pinngorsimavoq, naalagaarullutik iluarisaannarminnik pisarsimammata. Tassa sillimatikka nunguinnaqaat. Aa, sussasoq. Aajukumi pisiniarfiup matorsaassui iseruma taamaallaat illigisassarsiuinnaruma. Taamani aamma qujanarpoq pisiniarfinni taavani paarnarsuit qernertut qaqortullu nioqqutaanngimmata. Iitannermummi iluarinnanngikkaluarpugut aapparsuaralu. Taassumarsuummi aamma suna tamaat qujarukkamiuk. Tassaqaluunniimmiuna ajunngilaartunnguamik eqqarsartarpa? Ajunngilaq. Qaralerluta tiitukuttoortarutta sinneri isumaminnik. Nutaaq sapernaqaaq. Taateraap malugusoqasiuppaanga, tassami nungutsiguma peqqilaassasunga inappaanga kisianni ingasanngitsumik. Taamanikkulluuna Tukappiaqqat iteeruteruttorfii atuallassimagivut. Qimaqataasimallunimi kaassamaarnanngik. Taamani aallaqqaammut suunngitsunnguanik tigusivugut allallugillu ullulerneri ullunik pingasunik siuartillugit. Silatuut, tillituut. Qujanarmi taamani savissivik bankeqanngimmat aamma imaaqqajaqaarput. Ajunngivissumik ajortorsuaq nuannaartitalerunarparput nunguutsillutalu illinnarnersiuinnarluta tigusisalerluta. Ajortuerussivarput. Kiisa tillinneq ajortutut isiginnaarparpulluunniit uerinipalaaq. Aammaluunniimmiuna nalaatsorluni ajoqerput Ole Reimeriugaluanngortoq palasiminit qaaqqusaalluni ilaanikoq taamani suli nuliaqarnani. Immaqa taanna uninngasimagaluarpat taamarsuaq juullattoqarsimassanngikkaluarpoq. Unnuinaasiit ilaanni sunaaffami ilakka tikingajalersut. Qaarlunungaasiit tiitukuttoriarlunnuk innarpugut tiigupalaarata. Teersuaq sinniminilik igaaqqamiittoq. Qangami qanikassaagut makkarinasunninnguarsi. Sinillarannuk, sinillarannuk ullaakkut iteqaagut seqinersuaq kissaruttortoq juunimi qiteqqutileraa. Tiiussuarput nungussimanani angimmat taateraap ikumasartumik kissanniaraa perusorussariartorlunga anivunga. Sissamununa aquikkiartortartugut tuperarfitta eqqaa peqqissaaruttaartigu. Mululaarlunga majuarama taateraaq anillassimalluni iseqqumisaaruni sumik pasinartoqanngilaq. Tiitoorasualugu aperara angerpoq taqqamarsuusorlu unnerlugu. Iserama naami asattoqqaarpoq. Qallussuaq tiitorfigisartagara tiguara kuisillungalu. Taamaniuna perusoorsariartorlunga anilerama toqqup umia tassa anisariaa allagigaluarlugu sunnginnama isumaqarlunga aapparsuara unnuaammat quiartorluni anigami isilerami uminnerlussimagaa, tassa ukkuarnerlussimagaa. Aapparsuaralu isertoq tiitugassara sukkulikutsooriarlugu-aasiit aalateriarlugu najorsivunga. Puu, sunarsuaruna. oqummiussaraluaralu tamangajassuat eererlugu ilaminersua tittuliuppara suppuppara. Tassalu aapparajussua qitutsilluni. Sunarsuaruna? Tiipalaavissuanngorsimavoq. Sunaaffami aajuna aapparsuarma mitatigileqigaanga kisimi mamaatsorniannginnami tiitoranilu utaqqigaanga takujumallugu qanoriliornissara. Igannguaq tiiliupput misissuaraluaratsigu naamik tassa tiitorluinnaq qalipaateqarluni mamaannermulli suunani paatsiveeruppugut. Toqqup umia allagisara eqqaallugu aappara aperaara unnuaammat quiartorsimasugalugu. Naameermat paasitsalerpugut immaqa qimminit isaaffigineqarsimalluta aatsaallu paasilerlugu ilisat pissusissamittut ikkunnaarsimasut qimmillu meqqukorsuit tamani takussaalerlutik. Sunaaffami unnuakkut tiitupiluutikutsoornitta kingorna toqusutut sinuseruttortugut qimmit isaasimalersuugaatigut Igannguarlu tiiliorupput tiimik sinnilik quisimasorsuugaat. Taamani juulaarnersuarput millisipparput tikittussammi ilimanarsilermata siorapajulerlunuk. Taamanikkummi qujanaqaaq anstalteqarsimanngimmat. Tamassami immaqa anisuitsut ilagissagaluarpaannga. Taamaattorlimi aasiit inuunerup ilaata taamaattuni sulisunngukuttoorpunga. Aqaguinnartoq qimmit quutuutipajaareersugut ilakka tikeqaat. Soorunami nuannaarpunga sioramisaartorsuarmik paasineqanngilangali. Nassaanneqarpunga nalliuttorsiornermi mamartortugaasimasut tamangajaasa ilangerlugit makkumi sikkut, kaagit sorpassuit, ajaarmali aasiit isumassorsimavaanga ingasaatingajallugu allaat. Taamani pissarsuakka tikiummatigit nuanneqaaq mamartortugaataannguaq. Ajoraluartumilli nungujasuupput taamaattumillu nungulertorlutik. Taava qulequtaq nutaaq tikippara Thulemiit kujammut. Ullut ingerlaneranni pilluapilussimanerup kingorna kissiguummisaartaleraluarpunga. Inuunermili pissutsit kingumut utermata ujariatsilaartunnguamik qaangerpara. Taamani upernaartornera malunnanngilaq, imarunngitsormi Thuleliaanneqarpunga umiarsuaq siulleq ilaaffissara utaqqiartorlugu. Tikikkama allaniikkunnannginnama ajaakkunnut, ortorussinngikkut inissippaannga. Nuanneqaaq aallarnissama tungaanut utaqqinera. Taamani Emili meerakassaasoq pinnguaratiterpara immikkut suliassanik ikiuutereeraangama. Ortup neriorsorpaanga aappaagu aallalerunik qimmitik nassartussaanngisatik piumaarikka qeqarninni ajaannit namminerminillu illuunnillu tunissutitut tusarluarnaq. Taakkulu qimmersuit kingorna tikissavakka uannut uannuinnaanngitsormi allaat pingaaruteqangaarsimammata. Aasaqaaq ullullu ingerlapallammata taamaalluta raatiukkut tusarparput umiarsuassarpunngooq siulleq Aasianniit aallartoq. Tassalu qilanaarnersuaq kisimiulerpoq. Taamani atisakkut aallunneqarluarpunga, inuusinneqarpunga taamaattumillu atisarissorujussuullunga. Anaanaga mersoqqissuuvoq poqerami namminernerlu nuannarisuugamiuk. Taavanersuarmiutorluinnaq ilissertarlunilu mersortarpoq, inunnillu peqqissaartunik kingoqqisuugami pikkoriinnarani sulianik kusanartumik naammassiniartarai paasisimavara. Taamanersuarmiut taamanikkut tungujorsialineq suli nalugaat taavunga tikippugut. Laasilu assuutissatsinnik kammisarpaatigut tungujorsianik taavanersuarmiutut qaallorinnik atugalinnik kusagineqartaqaallu. Anaanagami mersoqquuannermit. Taamaalluni kiisami umiarsuassarput tikeqaaq. Tamanna Juusutoqannguaq. Ativigaa Julius Thomsen. Umiarsuaq pujorfikkaarsuaq qasertumik qalipaatilissuaq. Usinigooq tamaasa maanga niuniarpai, kingornagooq aasap ilaa umiarsuaqqap kujatitsinneersup niuertorusaarfinnut Siorapalummut Savissivimmullu pisussat assartoriartorniarpai. Ullut arlallit usingiallarami aallarfissaa nallermat aallaqaagut. Aallarsimasutoqanngorluta sungiussilerama pileriarpakka inuttai kalaalersarasaartorujussuit sunaaffa saqisui. Taamanikkut tamakkunannga iluasaartittaqaanga. Taamaniuna Thuletoqqami usingiarmat umiatsiannguaq qasertoq tamaani umiarsualivimmi angalaartartoq sukkasuupilerujussuulluni. Sunaaffa aquttuunerata angallataa. Sissamut pigaangat arpaliuttarparput. Taamaalluni immaqa usorukkutilersimalluta Emililu ikitippaatigut. Aallarummatigut qangami suinnguarsi tassali sukkanermut. Pillaratta, pillaratta taamaalluni umiarsuarmut tulaateqaatigut majuaqqullutalu. Qaqigannuk uniinnaruttortugut ilageqquvoq. Inaanut iseriallaratta qangami tipiginnguarsi, taannaluaasiit orsukulussunninngitsoq. Oqalukkaluallarpat qungujulaasaaraangalluuna. Taamak paasigaluassanngilarput. Taamaalluni eqqaalerunarluni ilisivinik ammarpaa: Tassa aajuku sukkulaarsuit naammamik suutavaannersuillu. Tuneqaatigut. Taanna aappakassaga nukangagami ittoornermut uannut miluukkaangami pulaarfippullu oqalukkaluallarpat paasissanatigu. Kiisaluunniit aappakassaga illukassaga qinngariummertalerpara palasip ernikasialuunniit qallunaatut paasineq sapersoq. Uffalumi aajuna ittoornermit immaqalu anilangaakuulluni pisimanerami mikisukassaagamimi uannut miluukkaluttuinnartoq. Taamaalluni aneqaaq pukkitsulikkut pigaluttuinnarmata. Allaanngilagummi pukkitsulik umiarsuarsioqqaallarmat. Taamaalluni kiffarsuarmi ilaat ilagalugu iseqqeqaaq. Kalaaleq angittajaarsuaq sunaaffa saqisuunertik Mikaalli. Oqalutsigalugu apersulaarpaatigut. Paaseriaramiullu aappakassaga palasikkut ortorussinngikkut ernerigaat oqarpoq unnummut palasikkunnut neriartoqqusaasimallutik mistaliunertik naalaartillu Otto Nielsen. Inuk sunaaffa ajunngimoq qaartoq taanna naalagannguat. Tassagooruna palasip ilisimasatoqaa ikinngutaalu. Pulaarfittagooq nammineq aatsaat ukiut qaninnerit palasikkut ilisarisimalersimavai pitsassuunarlugillu. Aamma paasivaa nulia anaanama qatanngutigigaa. Aatsaat iluamik aquutiga ipikkaangakku tassami umiarsuup aquttuunersuanik aamma kammattaartupajussuuvunga, sunaaffami kujammut Aasiannut tikikkaangami iluasaartarumaarlunga, qeqariartorlungalu ilaaniartunga paasivaa. Taamani ingerlaannialeramitigut mamakujussuarnik tuniorarpaatigut, iipilersuarnik appelsiinersuarnillu, puussiaasillarluta marlorsuarnik ulikkaartunik. Timmut aquuteqalannguamigaasiit ikaappaatigut, sunaaffa aajuku ajaakkut isumaalumut iluarunnaartut sumiiffeerulluta. Tikiukkatta soorunami oqaasersilaaraluarpugut, sallaaqisunigaasiit, persuarnilli nuannaarnermillu suut tamaasa qaangiakataaginnarpagut, imaallaallu arnartakassaagut, mamakujussuarnik paarnarsuarnillu angutikutsoorpagut, silalli qujanannguakasik. Usingiarillarmata kujammut aallaqqaagut silagissuaq sunaaffali qimusseriarsuarmi ningersiorniartorsuulluta. Aallaratta aqaguani sunaaffa innaanganersuaq kujammut qaangererlugu iterpunga umiarsuaq uaasorsuaq, tassa anorersuartorsuaq. Ullut tulleriit ingerlasaaratta anorersuaq sukakkaluttuinnartoq artortaleqaa. Nikissaartalerpoq. Uangalu suna meriannguneq. Ilaasukikkaluartorlu neriffissakkut neriartortut suuinnarluinnarput. Ilaanni kiserramma naammatsiivillunga nerissaanga aajukumi nerisassat naammamik. Aliannaartitannguanngorpungalu. Tamassa qanga aatakassakkunniikkallarama nerisarsimasakka mamartorsuit. Puisip neqai allallu kaalimernit puigortartuatsianngorpakka aliannaarnersuarliuna. Upernavimmut-una aqqusaartussaasimagaluartugut anorersuarmilli umiarsualivianut pulanissani merserisimavaa. Taamaattumillu ilaasussat allallu tigusassamininnguani umiarsuaraanut seerimut malinnaatiinnarniarsimavai. Amitsumut-nngooq oqquiniaramik aamarsuarnillu qisuttuivia imaarusilermat laatsimiit immerniaramikkugooq. Taamanikkut-una aamma Upernavimmiunik Thulemi usingialeruni laajassaminik nassarsimasoq. Taakkulu Upernavimmut oqqutinngitsooramigit ilanngullugit seerimut aatinniarsimagamigit. Ingerlaasaakassappugut, ingerlaasaakassappugut artulertarlugulu. Taamaallunimi manerikkiartuleriannguartoq qeqertaalunnut oqquileqaagut, qeqertallu avallersaannut oqquigatta iserlattaanut ningermut oqquulluinnartumut kisaqaaq. Suna aalanissaa? Inuit napparsimasut eqeeramik meriannguinnaarlutik. Tinimmat aakanna umiarsuakorsuaq umiarneq aqorsua suli ilisarnartoq ikkarluup qaani. Sunaaffa umiarsuaq tusamaarsuaq Piili. Qanga kunngip Kristiaap qulingata Kalaallit Nunatsinnut tikeraaqqaarnerata nalaani umiarsimasorsuaq. Tusarnartaanngilarmi kunngi umiarsuarminik annaassiniaqataasimasoq. Aamma Kununnguakkut Canadamut inuit nunaannik kaajallaanialunnissarsuanni atortussaannik usaarsimammat tusaamasaavoq Piitarsuartarsuanaasiit pequissorsimasoq. Taamani pisimasut allallu tassunga attuumassuteqartut peqataaffigisimanngikkattuarlugit umiarsuakorsuaq Knud Rasmussenillu atuakkiaa atuarsimasara takorluuilersitsipput isummannillu qaffakaatitsillutik. Oqquisimaleriarluta ullut pingajussaanni kiisami aallaqqittukassaavugut Aasiannullu apuukkiartulerluta. Taamaniuna Thulemiit aallaleratta Ajaarma Saalannguup oqaakkaanga tikilerutta ipeqanngitsunik atiseqqullunga. Atisakkami ittuiarsimavai errortiterlugillu. Allaammi illuumma Angajulliit Jensikkut Piitallu atisaannik paarisaminik ilaartorsimammagit atisasimaatikka nikanarunnaavissimapput. Aarimmi Aasiannut tikisartuinnaleqaagut ullaannguusoq pujupajukkaluarsimasinnarluni pujuertorsuanngortoq pujorsuaq seqernup uulillaraa. Taavalu immikkoortoq tulleq aamma ingerlasilaarsinnaavara, qulequtaartoq Aasiannut tikinneq. Qeqertannguup tunuanut Ikerasannguup paanut kisarluta piluttoreermata ikaarniarta inngileraarsuaq qanga Avanersuarmiut aallaleratta ikaarutigisarput taamak. Ikaarutissarput allarsuuvoq qernertorsuarmik qalipaatilik inngileraarsuarmillu anginersuulluni. Sunaaffa ammassak. Pinnii ilisarnaallak. Ilarsuili ilisarigaluanngilakka. Pinniip pilerpaanga: Angaarpit saffiorfik ammariartoriarlugu sissarsuarnut niuffiorniarpaatit. Qilanaartorsuupput. Ilaquttasillu tamarmik ajunngillat. Allisimanersuannillu takoraalunga, tassa tukummaallunga, oqaatsini ima ilasarpai: Qanoq aanakassaat tupigusutsigissua taama allisimatigisutit? Immaqami ilaasaluunniit ilisariunnanngilaatsit. Taamaallami pisitakassaakka ikereermatsigit timmut aallannaqaagut. Sissarsuit inutunngillat suliartortut eqqaassanngikkaanni. Ullaavallaarpormi aatsaat qusaluannguartulaalermat. Normu 3-p sissarsuinut talippugut. Inuit ilisarnartillu ilaat eqqaaneraluartut naamik pututsiarpunga, tamarmilli qungujuttuinnaapput. Nannup amiinik qaallorinnik qarleqarpunga, tungujorsianik qaallorinnik atungalinnik nutaaqqinnaanik kameqarlunga, eqalussuullu amiusaanik annoqaqarlunga. Takusaqarmanngami suminngaanniit tikittunga Avanersuarmiutut atisaliinnaqaanga ajupajaarnanga. Niulerama angaara takuitsuaraluarlugu takusukassanngorpara. Ilaliaa tunorliunianngippoq. Nooqimiuna inuk eqisoq. Tassami tuaviusukaaginnaq aalanitaaginnaq pisarami. Aalassarissoq asseqanngitsoq. Inuk tunuarsimaarnianngitsoq. Nunaqqamminillu taama isiginiarneqartartoq nuannarineqartartorlu. Ilassiuunneq taassaanngitsoq. Qujagisaaneq kingumut eqiilerami soorlumi uanga nunamulluunniit tunngananga. Suut tamarmik naammassipput, timmullu majuarluta aallarpugut. Qumukarnitsinni angaarma aatama toqunerata kingorna pissuseqalersimasaminnik sunik tamanik qanorlu ingerlalersimanerminnik naatsumik paasitippaanga. Silarsuaq kissalerluni allaaqqissuanngoraa Aasiannguit qatsukuttoortut pujuerluni silaannaq saligaallikutsoortoq imarlu tungujuaannguamik qalipaasinilluni ullaaq inuummarilluinnartumik sinannarsalaarninnguaqartoq nunap inunngorfimma tikilluaqquaanga.